ba na ba di mo sinay na? Diretso. Direct! Ayaw, tawa. Kapoy ka, girl. USA girl! Kapoy ka, girl. Ano yung kanya ka dili? Oo. Kapoy ka, girl. Untol ka, girl. Mura ka bola, girl. Mura ka bola, girl. Pero mas ganaan to si mamang mag-uban. Si mamang dalon. Mahay ka, girl.